Acha पहिला no ane simung dinai ane mungkai mithung de porma Tiprasa Sengkrak Motha ni kesiar tai kok triprano bo belena hambai nung tini chini program phaiman bagai sung tini sini Sengkrak Motha ni tuyai sung sini takuk okara Dilip Deborah bini family no sung blood donation khlana phaimani kai sung bebak jaga no mahika donation khlai phayo kai sung sudo rang puisa bai simi sung chini borok no sung suba su khlaya aboni log sung Thwi Riwi bo sung chini takuk tai bukhuk sono sung borno busu banai sung je mansak chini phane salo chini dofani borno sung chubana bogai sung checha khanai kai tini sung ro phaimani ILS hospital chini takuk okara bini family ni khoroksa takuk ni bihik no blood nangoi tong khangkai sing AB group nangman bagai tini chini takuk okara sukanto debona bo phaya konai blood dipeka engke tebo borok phaijak tongmani phiaba blood mili yangai chungri malia kai tai chini mothano tiksak potor ba tiksak kaham kai karak khai talangna ni bagai ang chini phatoro tongnai je takuk okara Sengkrak song norono koina musungo norok phaidi chuma baksa chini mothabo chuma baksa et jukungoi sing Tiprasa Sengkrak Motha chung Motha kaisa pal baksa Thwi thanjakai chung samung tangnai jesuk Motha kabang nai jesuk kotorung nai chini phan karak nai tai chini Tiprasa dofani borok no chung borok tebo kaham khai subasu khlai mannai chung sai chung kuni khai mungkha samung tanggoi meja phiaba chini o Motha chung samung tangnai bogoi nung hai ang hai chini borok khoroksa khoroknoi khorokba borok jesuk bangnai chung amsono kaham khai samung tangmane ang jotono lamsogo chini Tiprasa Sengkrak Motha ni joto takuk okra sono je fight je chuma baksa join khlai je go fight chuma baksa join khlai paidi chung samung palkhe miloi kane chung tangnai tai chini Tiprasa Sengkrak Motha ni je takuk okra songno ang borno jotono no hambai chini Motha bo kurungoi tangmani bagai chung pal baksa ke samung tangmani bagai chung kene ka sineya kene ka chung nuklaya phiaba chung haksalo tongma phana bo jani state o jani district o tai all over India wo je tongnai rok borok no haksar tongri phano suno donation khlayo rang horo chini takuk tai bukhuk chini bagai bukha kuar khai je tongnai chini bukha ganang bukha kuar takuk okra Sengkrak sono ang jotono ani torop se beleno hambai ani kogno bisi loya kare angor sung actually chung buino chini Tiprasa Sengkrak ni dol ni hoite sorry Motha ni hoite sung joto borong no subasu khlayo kai tabuk chini o blood je donation claimant chung blood rimani abo kai chini mo poila prothom ka chung phane buskangu amha kana riwi thangnai chini dofani takuk tai bukhuk chini bagai noroni keboni amhai juri problem jani major problem amhai tonga kai chung brono buri nai chiaba chung tabuk oste kai chung cheng sodrop siko prai 1-2 bosor ka the blood ni bagai kai chung mono prothom chini takuk okra phai di pheka chini Motha ni torop se kai ang chini takuk okra na ang beleno paplay hambai maya phoro सबसे पुलियानो कक टिपरानो हामे मारवा थियासा हमारे पापलियासा तिनी आंगरो फाइमेन के मासे जे ब्लड माने पुलियान रुवा बहुत टंगथका चिनि Sengkrak Motha थांगै जों जतन खबर माखा चिन ताकक दिलिप देब्रमानि नुखंग बिनि लगिस अमाय खनावै जों बुखा एकदम जतन चिनि Sengkrak Motha एक ngै जों तिनी ब्लांग रुमा बागै बिनि ब्लागान पुरा मिलाय बाप खालेगा ताकक दिलिप देब्रमानि फेमिलिन बागै जों जतन सुरि लाय जों जतन बागै जों सुरि चिनि सिभिल चिनि जत Sengkrak Motha जों रांबो बेसो जों ताइ थ्रि बेसो बने जों सुरु खाया जों जे जागा चिन ताखौ बुखक जे जागा गलाय दङ जों खबर बागै जों खबर किसार जादि जों जतन बागै थि जों सुबा जा आन खबर Motha ambai ang kuila kok tiprano hambai yaparo ai kini Sengkrak Motha Tiprasa Sengkrak Motha kini mitun ya dai semon porno bele ya papera hambai yaparo tamke ang anbihik amtui tabu ILS hospital admit injak boni bhagavati umar ngai operation khajana ka operation khlaitani boni blood kom ngai blood ganani nangka ambagai blood donation rani bhagai sini ani Tiprasa Sengkrak Motha ni hoite ngai borok da sukantano belai paphele hamaya pharo tai basi bitongo bono darna help khala bagai bono hambaya pharo belai paphele hamaya pharo tai blood to Tiprasa Sengkrak hoite ni rikha tai ani nok mane nok ni hoite tai civil bo dujon rikha ani kasa pekwa jola
beka jualani Biswajit Debarma bawa anu blood dikelangka borono bawa belai papel hamil ya paro tai bono modero asibar itu nung muda Tiprasa Sengkrak Motha ni boro ang bawa Tiprasa Sengkrak Motha ni member. Okay. Ang सबसे sekarang Simon Jamatia GS Tiprasa Sengkrak Motha ni but TSM ni ke jeng already kabang mas samang tang pajak sini Tiprasa ni bagwan sokoi ke sini Tiprasa bokulo ba sini dofa bokulo sokjak jeng joto Simon no joto maximum educated tak tongbai upcoming generation bu phai tongbai joto si tongo sini right joto thang tongo sini right joto kamanjak abo joto Simon sini political right majority right ke population right joto right sini thang tongo piaba seng hake Tiprasa ngai Tiprasa ni bising ni problem no hake subai yang khake seng kabangma sini next generation seng facing mano tama hamle seng sini sak thok no seng wan sok yawi sini upcoming generation no seng hake build up ni seng naikol lei barang no phurung hake tisani seng yak ba yak ron lai hake sin Tiprasa rang no hake seng chuba lai hake seng no government to seng no asek pul ya seng no asek help lai sini har side sini problem no Tiprasa ni no asek solve lai be ya get seng being TSM seng TSM ni mani porek seng chudu sin Tiprasa ni dofa ni problem no seng naikol ya sini TSM ni bising ni je problem hake yak ba yak ngai je kuno sini poribar ni sin members ni bising ni poribar ni hai tong khake tabok just for example chung oro main region phayo ILS hospital lo sini members ni kaisa members ni sini Dilip Debarma geboni Mrs already yang tumor ngai operation ha geboni blood ni requirement nge seng mothawo seng share khlai abo hai seng seng boni requirement fulfill ma khlayo nge seng no je chini members ni ba chini TSM organization ni je samung tang tongmani abono nugui te Tiprasa ni te chini dofa ni je organization rok borok busrungna ngthung get seng example robu seng hai sini TSM ba seng hai poso khlai nai tongo central poso hai panu chini members of phaya rok tongo ke baksa phaiman phano phaya butong nai phaiman tong phano baksa interest ro ya butong nai ke borok no kok kasar na musubu nirok ba seng hake mili wei seng dofa ni bak seng wan sok ya ke ba seng nije sak thok ba selfish wan sok tong kha ke tak seng amoti haibusi ya silia ngani dorkar krei tabok u somoilia seng thamsa angni somoy chin dofa no seng naikol na somoy chini next generation no seng bilap khlaina somoy seng komorna thang tong nai amoti haike seng busi na rang ya ke chin TSM members engai seng kaisa example udaharan engai seng banyak berman hai kelayo just for example seng chini Tiprawo seng tongya seng baire central seng chakri klai tong phewa Tiprani historical nugu chini laibo ma dofani je nugu problem nugu ke seng ma hanjago bukha tong yog ya seng chini hani hasal tong phano ke seng hake seng hasal tong totai seng amoti hai organization engai ba amoti hai corporate hai lai mili lai seng chin Tiprasa no naikol ni seng bukha warai tong bukha kabang ma cost dukho tongo ke nirok bolte o je Tiprawo post khlainai am post khlainai for example TSR khlai tongo Tipra police tongo TP tongo ke borok bu nirok kaisa organization khlai di ke education department bu borok bu khlaimano ke medical department borok bu amoti hai organization chin Tiprasa ni alada khlaimano hake sin dofano ba chin Tiprasa no subaman thagya hakeno seng subani nango ke nirok bu chin example no nadi seng baire central post khlaite teipano seng hake bukhawa rei ba amoti hai seng hasal wan chogoi bukha karakhe seng kahamno ba seng wan chogoi hake seng subaman thagya ke subai tongo ke nirok bu hai khlaidi ang jotono koyo by fosia nirong no oinain klaiman ya tobu nirong no kuthuk wan chok sidi tabok jeng sifano sia angni somoilia jeng sinani somoi phaika jeng basanani somoi phaika ge nirong bu silaidi jeng apela borok jeng beibai norjak tongkha ge jeng tak phono jeng thamsa angma ya jeng bukha thamsa ngai jeng
yak ba yak ke seng suba laya seng naikol laya seng jar chini selfish wan chok mung unke tak somoy liya ge joto chin do farok sudu chin Sengkrak TSM members ya chini do farok no ang obon kok kesar nirok failai di seng hai tamo rang puja koto kok ya chini do fasi koto chini generation next generation beloved klein isi koto rang puja tini tongo khana thango ei abo hai ung tong nai ke chini main important tama main no seng wan chok thai abo no seng wan chok lai nai ang being TSM ni ang general secretary ngui ang jotono koyo chin do farok no tak buskang ni election ni bang bo ang kisa kok kesar mung robo abo hairok ni rok tam problem ngai tong ni rok city ke abo ni rok wan chok di chin chai si ni rok wan chok ni koto ba ni rok ni wan chok mung tei bu tongu educated borok ke ni rok tei bu sizak ke ni rok wan chok lai di chin de phano tei bu buskang yak kan serodi ya pri serodi hakes sung tei bu milik thamsa ke tong lai nai ke sung tabok je ang last kok kesar chin TSMO je member central force klein je join ria khorok ni rok join ready ke hakes sung tei bu chin Tiprasa no sung sung chuba mung thak ya ke chubai tong lai nei ke abo sung chopse sakang tabok ILS of Haimani main meaning ang already sakang na sai pajak ke tak hainu ang repeat khlayo tak already sung first time chini members ni bising ni problem no sung solve khlai ni chengu sung thinango bo hakne khlaiman thak ya ke tong nai ge sung milei bukha bai bukha yak bai yak rom lai sung hasi khusi ke no chini dofano hamjagai thangnai ke jotono teiwaisa ang orono ang kok saketo kok paya haipono ani kok bangmo kasar mung tongu haipono nirok busidi ang tam sana nai ang bukhani mote phano sani musu phano samaya phano ungkhna tama hamala somoy kisa kom ke aboni bagai ang jotono saimano tak tam cholei tong bahai seng khlai chai chini thinango joto sini sudu TSM ya baki chin do farok no ang abono kasana musu seng khailai sidi baseng khlaina ni je nangman no seng khlailai sinai ke wan chok lai di rang paisa kotokok ya rang paisa phayo thango ngai tini seng thei thangnai aboni borokok ya haipono seng next generation phainai rong ni bang seng wan chokoi bilap khlaini abo si main chini region tongo chini thinang no wan chok thai tong okay engke tei waisa ang joto chin do farok no ba chin TSM members rong no ang hambai je chini members o chini je organizer join rupaya ko central force ni nirok most welcome nirok bo hakno samu kaham tang ni sujog mannai borok ni bang hakno tang lai tong yak ba yak okay engke tei waisa ang pai playa hambai joto no ya faru do phano ba TSM no joto no hambai okay hambai wan chok mung ke bom hai no Sengkrak borok tong सबसे पहले चीनी कॉक त्रिपुरा हम्बाई जानोगो ते चीनी त्रिपुरा मेंबर जतनो आं हम्बाई जानोगो जों जरा मालाय जे जरा मालाय फानो थैर मिलाया खाओ के ग्रुप मिलियानि बाङै जों मियाफोर लाय मालिया के तिनि माजा फायनाय आं मनो हम्बाई जानोगो जागो ते जतो चीनी ताखो जे चीनी त्रिपुरा Sengkrak मेंबर रंगनो जानक जाऊ जे सुटी वो तंगनाय रक जरा मानाय रक फाइलाय दी मालाय फायदी अमते हाय भिडिअ रंग नगला हायके शेयर खायलाय फायदी सालाय फायदी जतनो न हाके जों मिलिलाय तंगनाय जे प्रॉब्लम ना जों बाहायके सल्व देखायलाय मेनो किसाबना जों वासावै कक रक सालायनाय बिकेते गोबांमान दंगो रुगि रक दंगो तै रां फैसानि अभाब माने गभर्नमेंट तंग बते हायरना जों बाहाय केन बनि प्रॉब्लम न किसा जे सल्व खायलाय मानो बाहाय दंगै जों वासावै कक सालायनाय कक खामसाके सालायनाय के तै गोबां कक साया असकेन आनि कक नारखिनाय जे चिनि दिलीप देबरमानि मेसेज ताक आइएलएस हस्पिटाल लायजाबो नि बागै जों जतन सुरि लायनाय गाहाम लास्ट असकेन आनि कक